Erthygl yw hon gan y gyfreithwraig Rhian Jones sy'n cynnig cyngor ar Ewyllysiau. Yn ôl ystadegau diweddar, mae 54% o oedolion heb wneud ewyllys, a nifer heleth heb syniad sut i'w wneud un. Ewyllys yw'r unig ffordd gyfreithiol o sicrhau beth ydych chi eisiau digwydd i'ch eiddo yn dilyn eich marwolaeth, a hefyd pwy fydd yn gofalu am unrhyw blant fydd o dan 19 mlwydd oed. Felly, pam gwneud ewyllys? Mae ewyllys yn rhoi tawelwch meddwl i sicrhau y bydd eich dymuniadau chi yn cael eu dilyn ar ôl eich marwolaeth. Heb ewyllys, mi fydd eich ystad yn cael ei ddosbarthu yn unol ar gyfraith Dyma Ewyllysiau, a gallai olygu na fydd eich teulu, ffrindiau ac elusennau yn etifeddu fel y mynwch chi. Mae'r broses gyfreithiol yma yn gallu bod yn hir wyntog a chymhleth, sy'n amrywio os ydych wedi priodi a'i peidio, neu mewn partneriaeth sifil, neu os oes plant gyda chi. Mae ewyllys yn ffordd o sicrhau darpariaeth ar gyfer deinameg y teulu modern, enghraifft, cyplau di-briod, ail-briodasau, llysblant ac yn y blaen, sydd ddim yn gynwysiedig o fewn rheolau llym cyfraith Dyma Ewyllysiau. Os oes newid wedi digwydd yn eich bywyd personol, enghraifft, priodi, ysgaru, genedigaeth plentyn ac yn y blaen, efallai na fydd unrhyw ewyllys y gwnaethoch cyn priodi bellach yn ddilys. Mae modd i ewyllys apwyntio gwarcheidwad neu warcheidwaid ar gyfer unrhyw blentyn sydd o dan 19. Heb apwyntiad tebyg yn eich ewyllys, bydd hi'n benderfyniad i'r llys apwyntio gwarcheidwad, ac efallai nad y person yma fyddai eich dewis chi. Mae modd eich ewyllys nodi eich dymuniadau ynghylch unrhyw eitemau personol, neu rhai sydd o werth sentimental, neu eich dymuniadau ynghylch unrhyw anifeiliaid anwes sydd gyda chi. Mae ewyllys yn eich galluogi i wneud rhodd i unrhyw elusennau neu sefydliadau yn unol â'ch dymuniadau. Mae ewyllys yn ffordd i sicrhau eich dymuniadau chi ar ôl eich marwolaeth, ac yn sgil hynny yn gallu osgoi anghydfodau costus. Sut mae gwneud ewyllys? Mae'n rhaid penodi ysgutor neu ysgutorion ym mhob ewyllys. Y bobl yma bydd yn gyfrifol am sicrhau gweinyddu eich ystad, a bod eich ystad yn cael ei ddosbarthu yn unol â'ch dymuniadau yn eich ewyllys. Felly, mae'n rhaid i chi sicrhau eich bod yn llwyr ymddiried yn y bobl yr ydych yn ei penodi. Os oes gennych chi unrhyw blant o dan 19, yna mae'n rhaid hefyd penodi gwarcheidwad i edrych ar ei hôl. Mae modd i chi ysgrifennu eich ewyllys eich hun, yn enwedig os nad oes gennych chi ystad gymhleth. Ser hyn, mae'n rhaid sicrhau fod pob ewyllys yn penodi ysgutorion a gwarcheidwad, os oes angen, a'i fod wedi ei rwyddo a'i dystio'n gywir. Gallwch benodi cyfreithiwr i ysgrifennu eich ewyllys. Bydd cyfreithiwr yn sicrhau bod yr ewyllys yn gyfreithlon, a bydd y cyfreithiwr hefyd yn gallu eich cynghori ynglŷn ag unrhyw agwedd anarferol neu gymhleth yn eich ystad. Gall hyn fod yn hollbwysig, yn enwedig os oes gennych chi ystad fawr, neu gwmni busnes, neu goeden deuluol gymhleth. Gall cyfreithiwr hefyd weithio ar y cyd gyda'ch cyfrifydd neu gynghorydd ariannol,
ynglŷn â'ch sefyllfa treth etifeddiant. Pŵer a twrnau parhaol. Mae'n synhwyrol iawn i roi trefn ar eich materion pan ydych yn iach, gan fydd hyn yn arbed straen diangen ar eich anwyliaid yn y dyfodol. Yn sgil hyn, mae modd gwneud pŵer a twrnau parhaol. Fydd yn apwyntio at twrnau neu atwrneuod i actio ar eich rhan, os nad ydych yn y dyfodol yn gallu edrych ar ôl eich materion ariannol eich hun. Does dim terfyn ar nifer yr atwrnau y gallwch benodi, ac fe all y rhain gael eu apwyntio i weithio yn unigol neu ar y cyd. Byddwn yn eich cynghori i benodi cyfreithiwr i ddrafftio'r dogfennau, gan ei bod yn gallu esbonio'n union beth yw'r broses ynghylch gwneud y pŵer, ynghyd â sicrhau ei fod wedi ei lofnodi a'i gofrestru'n gywir gyda swyddfa'r gwarcheidwad cyhoeddus. Unwaith mae'r pŵer wedi ei gofrestru gyda swyddfa'r gwarcheidwad cyhoeddus, ac ond bod y pŵer yn anghyfynedig, mae modd i'r atwrnau ddefnyddio'r pŵer a gweithredu ar eich rhan am weddill eich oes, cyhyd ac nad ydych chi yn ei ddyrymu. Bydd eich atwrnau yn gallu gweithredu ar eich rhan ynghylch y materiol canlynol. Cael mynediad i'ch gwybodaeth ariannol. Prynu neu werthu tŷ. Defnyddio eich cyfrifon banc neu fuddsoddi. Talu am wasanaeth gofal neu feddygol, a gwneud cais am arian ar gyfer y gwasanaethau yma. Derbyn pensiwn a bydd daliadau ar eich rhan. Derbyn incwm neu etifeddiaeth ar eich rhan. Dim ond pan fo gennych allu meddyliol llawn y gallwch wneud pŵer a twrnau parhaol. Ynghyd â'r pŵer a twrnau ar gyfer materion ariannol, mae hefyd modd gwneud un ar gyfer eich materion lles. Nodwch, mae dim ond pan nad oes gennych chi'r gallu meddyliol llawn y bydd y pŵer yma'n gallu cael ei ddefnyddio. Serch hyn, mae'n ddoeth i wneud y ddau bŵer ar yr un pryd. Darllenwyd yr erthygl hon gan Caroline Davies, aelod o gangen Llanybydder, Rhanbarth, Ceredigion.